مساء النور ميا. ميرسي. يعني استقبلتينا فاش كاش يقولوا في دارك الاتولي تاعك. اسكو تقدري تقدمي نفسك؟ Bon, c'est Farida Lamari. Je réside à Timimoun. Je suis dans le tourisme et artisanat et je fais plein d'activités. هاد Donc, الايامات مع الكوفيد واكيد تخدمي الارتيزانا عندك الوقت ولا عندك اون اوتر اكتيفيتي؟ pour le moment, هاد الأيامات راني نخدم je dessine sur les chèches et la plupart du temps dans le jardin. دونك راكي تخدمي في الجاردن تاعكم تاع تيميمون. وفي تيميمون الناس كاملين يخدموا لي جاردن تاعهم راهم هاد الايامات في رمضان ولا La باغ اكزومبل النساء matinée, واش راهم يديروا؟ la matinée, c'est les femmes اللي يجوا الصباح بكري à 6h30 7h تلقاهم حنايا راهم يخدموا vers 8h30 9h يعاودوا يحطوا. Ils viennent là juste pour irriguer leur petit carré تاع هذا. وكاش يقولوا الحريره تاعهم والحريره تاعهم كامل يوجدوها من الابتكار تاعهم هذاك تاع الاخر كلشي لا سيزون دو بلي ينحوا لو بلي يخدموا تراديسيونيلمون تحت البوغا يبوغوه اي بي يخلوه تحت البوغا بوندون une semaine à 10 jours sous le sable ويشعلوا فوق النار bon la braise. ومن بعد هذيك ابخي une semaine ينقيوه يخرجوه من تحت السابل ينقيوه يديروا له وبعد كيدوه للمولة يرحوا في ديورهم فوالا فوالا. دونك يتعاونوا لو كان عليه. ما كاش الكوفيد سي انتريسون واحد يجي يجوز رمضان في تيميمون يحوس Au ي... fait, au fait احنا ما عندناش presque Covid, hein. On vit tranquillement, normalement, donc on n'a pas de, il n'y a pas de couvre-feu. Bon, ouais, couvre-feu, c'est le confinement. On n'a pas de confinement. C'est une hawa. وي مي Donc, سا غيتي تري tranquille, on n'a بيان لو pas de كان cas. راكي زعما كان جيت نجوز رمضان في تيميمون جوغي يو رمضان. Ah oui, un peu exceptionnel. فوالا فوالا. Ouais, تري je بيان. sais pas. دونك قلتي لي بلي راكي تخدمي في الجنان تاعك وراكي تستناي بوتيتر دوطخ جروب. يا با دوطخ جروب في ربيع؟ Pendant l'été, il n'y a pas. الصيف. دونك توجدي الارتيزانا تاعك شيشان اي تو. كيفاش مولفه تبيعي لو برودوي تاعك ارتيزانال؟ Quand je reçois mes clients là pour les repas ou bien pour l'hébergement, quand je les reçois, ou bien, des fois il y a des groupes qui m'appellent, mais en fait c'est pas les groupes, c'est les agences ou bien les maisons d'hôtes. Euh, ils m'appellent pour préparer une exposition à leurs clients. Donc comme داخلين في le circuit, les اه. clients تاعهم يخرجوا الصباح avec les 4x4, leurs guides et tout. Ils font la visite à la région. Après, une petite pause indé, ils déjeunent chez moi. Ouais. Ils achètent, ils prennent leur thé, on discute. En fait, c'est sympa. Vous rencontrez souvent des bons gens. Et puis, vers 4h, 5h, 4h, 5h, ils reprennent leur circuit. كي نكونوا في تيميمون quel est le meilleur endroit à visiter? Ah, il y en a tellement. Et moi, on ne peut pas la faire 2 jours, 3 jours. Voilà, déjà, on a le circuit classique. Il y en a qui est Arled, après Faoun, on a Tingelet, on a Ouled de Saïd et le système d'irrigation, non, système Fougara Houma, le plus grand système Fougara, à Ouled Saïd. On a Kali, là où on trouve les artisans de Kali, par les Kaka et les gens passent, parce que c'est le route principale, c'est à 9-12 mètres, les touristes, 12 mètres. Donc, يشروا في طريقهم. Ensuite, يكملوها في Arled. Arled, c'est le village des 14 châteaux noirs. هذاك une journée, un circuit d'une journée. On a d'autres régions نقدروا تاني كيديروا par exemple dans mes circuits dans le deuxième jour عندهم يديروا le chameau, les quads, les dunes, بني ملوك, l'Ishtar et le petit Assili. Mana et environ. Mana, الواجدة, le petit Assili.
Alors, une autre question اللي بوزاوها dans un groupe على تاع تيميمون. قال لك نروحوا لتيميمون وشنو الحاجة اللي نشريوها في تيميمون، لو سوفونير تاع تيميمون، سوفونير ارتيزانال. نبداو بلي الشاش ديكوري تاع فريدة Les chaises, ولا c'est لي pour le شاش. premier jour, إيه. avant la première sortie. Donc, tout le monde achète des chaises, comme ça, ils diront les turbans تاعهم à la Touareg. ويخرجوا, ils prennent leurs photos. Et puis, on a des choses à acheter là, à Timoun. Par exemple, il y a les tenues. On a الربعيات اللي نحطوا فيهم les varietés. C'est fait à base des fibres de arjun تاع التمر et la laine avec des belles motifs, des jolis motifs. دونك Et تيساج on a قرقابو. le tissage. Oui, القرقابو تاع الحليم. Et puis, il y a plein de choses à acheter, des petits souvenirs. Il y a les tableaux, mais la plupart, ils achètent total, tout ce qui est tapis. Avec, il y a une association de Kadiri, Madame Kadiri, elle fait des jolis tapis, c'est à 100% timimoudin, les couleurs sont dans leurs ateliers, des couleurs végétales, donc c'est des très très beaux tapis. Et Voilà. bien sûr, il faut pas oublier d'aller le marché تاع تيميمون ونشريو هاد لي برودوي اللي نسا يخدموهم في الجنانات تاعهم. في جنانتهم في ديورهم donc et la plupart تلقاهم في المارشي les couffins tout ce qui est vannerie les couffins القفص تاعهم التدارات les couscoussiers tout ce qui est vannerie donc نلقاو كلشي في المارشي de Timimoun. Et qu'est-ce que je voulais dire donc نشريو لي فانري والزروديه واسمها Ah هذيك oui, les légumes. الشلاضه تاع تيميمون Ah, les légumes, والقرعه تاع تيميمون اللي نديروا بهم الطعام باسكو يبيعوا الطعام تاع النساء في تيميمون. دونك Oui, on a... يسحروا في تيميمون كيما في الجي، يديروا الطعام في الليل ويسحروا به. Non, ماشي كيف احنا اذا تعب في الجي يديروه بالزبيب شغل شوف شغل فوالا هنا يقولوا له الصفه مي الطعام يكون رقيق ما يديروا له لا وما يديرولوش التمر باسكو لي صوص كامل تاع الطعام تاعنا يديروا فيها التمر. نو جو فيدير في السحور باسكو في السحور حنا في الجي يديروا الطعام بالزبيب. اسكو يواسيو لا ميم شوز في التميمون من يديروا الطعام بالتمر؟ لا احنا نديروا الطعام بالمرقه. المرقه تاعها الصوص نتاعها يديروا فيها شويه عجنه صغيره تاع التمر. داكور. ولا لا ديرنيير كيسيون باسكو كي نصومو ونقطعوا الصيام تاعنا باللبن باسكو في تيميمون عندك اللبن والتمر سي ساكري اللبن عندهم. بالحشاوش التمر مخدوم بحشاوشو يا بلان دو شوز يتحطوها على سو لا تابل افون الفطور. وي دونك شحال كاين من تمره combien il y a de dates pardon في تيميمون؟ Plusieurs qualités. On a plusieurs qualités واصلين dans la région de la wilaya Kamel, Abrar, Timimoun. En fait, le Touet, le Tidekil, c'est le Gourara. On a presque, ce n'est pas plus, 370 variétés. الله يبارك. دونك ديجا سي سا هذه هي ديجا واحد يجي لتيميمون يفيزيتيها في رمضان لا فين د لاني enfin ماشي في الصيف باسكو في الصيف كاين سخانه كواكو واحد يقدر يرقد في السطاح. جو ديجا فيزيتي انا تيميمون لو موا دوت يعني على بالي كاين عندهم دي بيسين اي تو دونك سا سباس بيان واحد يحب سوبر بيان مون جو موني با فاسون فوالا واحد برك يرقد في الليل يسهر في الليل كاين دي شوز ا فير الصبح بكري après 10 heures il faut juste rentrer après 10 heures يعني si quelqu'un veut venir à Timimoun il faut juste être à la maison à 10 heures. Non, pas forcément, on l'a pas forcément, Maya. Pas forcément. Nous, on s'adapte. Mais pour les visiteurs, en fait, la plupart des visiteurs qui viennent, surtout l'été, juste باش يشوفوا la saveur هذاك le ton كيفاش داير. Mais ils aiment, ils apprécient la chaleur هذه.
C'est vrai, les après-midi, c'est impossible. Regarde. Mais la matinée jusqu'à 11h midi, ça va. C'est très bien. supportable. Est-ce que تقدري تورينا un peu l'atelier تاعك؟ Je sais que ما كاينش خدمة puisque راكي لا تيا بالجنان. Juste on voit l'atelier. مانيش نشوف. Voilà. Voilà, je suis en Ouais, train de très bien, dessiner sur le voilà. chèche. Super. Voilà. On a certains. Tu vois. Ou est-ce qu'ils يديروا لك des commandes تبعتيهم لألجي, ils te payent sur ces comptes CCP si les gens ils veulent acheter Oui, j'ai tes... l'habitude de faire ça. J'ai l'habitude de faire ça. Donc, Les gens commandent. ouais, On commande, soit par... ils me contactent, j'envoie quelques modèles qu'ils veulent. Et puis, نبعث لهم على le bus, مع des gens que je connais. Et puis, ils donnent le virement. très bien. Hmm. Mais D'accord. la plupart de mes ventes, la plupart de la vente, ça se passe sur place. Les gens, ils aiment bien toucher la matière, ils aiment bien voir ce que c'est. Donc, les endroits que les gens, c'est des habitués. On a fait ce que c'est. D'accord, ok. Et D'accord. la plupart, ils jouent sur place. Très bien. Eh bien, Donc, écoute, Ferida, merci de nous avoir accueillis chez toi. c'est le mec à Merci pour l'échec. cette soirée, cette vente que j'espère tu vendras tes chaises, que tu auras du monde chez toi. Peut-être Ramadan le prochain, Inch'Allah, il a كنا بالصحة والهنا pour avoir la saveur d'un Ramadan à Timimoun parce que c'est Ça très fait plaisir. intéressant. Parce que Ah oui, العام oui, الجاي franchement. العام الجاي رمضان راح يكون في الموا de mars Ah oui, il avril. sera plus bon. Voilà. Même Dokaïf, c'est supportable. Voilà. Donc écoute, merci beaucoup pour الآخر الضيافة تاعك. نقولوا لك صحة رمضانك، صحة سهرتك. Et voilà, et j'espère qu'à très bientôt نزيدو نشوفوا الأخبار تاعك وتكوني بعتي très bien. إن شاء الله إن شاء الله مرحبا بكم. الله يسلمك. وين نسيبوا فريدة par contre وين نسيبوها؟ sur Facebook sur باش نجيبوا لعندك comme guide. Sur mon téléphone. Sur ton téléphone qui est sur le guide. Je publie pas parce que j'ai une certaine clientèle. En fait, je sélectionne mes clients. Désolée pour ça. Donc, il y a des gens qui me contactent par Facebook sur ma page La Marie Felida. Voilà. Et puis كاين les coordonnées تاعك sur le guide تاع Rezart. Voilà, il y a le guide تاع Rezart sur ce فوالا guide. كيش يقولوا الاستضافة تاعك. صحة سهرتكم، صحة رمضانكم، وبيانتو إن شاء الله نحضروا للعيد بالصحة والهنا وفوالا. إن شاء الله. اي سلام بون علينا. سوغي، يعطيكم الصحة. سلام يعيشك.